Үтүмэн элбэх үөрүүлээх үтүө киэһэннэн буолуохтууну бука барыгытыгар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ Сахабыт сиригэр бээтинсэ киэһэтэ тосхойдо уонна саха телевидениетигэр саамай тэтимнээх, саамай бэһиэлэй уонна биэрии бүгүҥҥү таһаарыыта саҕаланар. Дьэ доҕоттор, аха, бу бириэмэҕэ бу чааска биһигинниин бииргэ буоларбытын умнубаппыт, мантан киэһэ биһигинниин тэҥҥэ үөрэн-көтөн бу бириэмэтин тэҥҥэ өрө көтөҕүлээхтик атаарыахха диэн барыгытын ыҥырабын доҕоттор. Эһигини кытта бииргэ буолуохпут ыытааччылар Долун Борисов. Уонна доҕорум Аскалон Семена. Хагалаатыбыт. Күндү биһиги ытыктабылаах көрөөччүлэрбит, ото биһиги Долуннуун аан бастыгытын тахсабыт уонна бу Долун аан бастыгы быһа пиирэ буолар. Долгуйуу баар. Баар да, долгуйуу баар курдук этэргэ элбэх тэрээһиннэри ыыппытым, концерттары да ыыппытым. Эрээри бу күөх экраҥҥа кэлэн биэрии ыытар диэн олус атын. Оннук болай. Туспа эйгэлээх уонна урут уруккаттан баҕарарыҥ буолуо. Баҕарабын. Ону бу истэҕин да истэҕин. Тоҕо мен ити сүрэҕим тэбэр. Итинник курдук долгуйабын. Аха. Мин эмиэ бэйэм сүрэҕим тыгын иһиттим. Бэйэм эмиэ тэҥҥэ долгуйа турабын дии ханаада. Онтон Долун, эн буоллаҕына Судаарыстыбаннай эстрада театрын артыыһа буолаҕын, онно өссө араадьы ыытааччы. Хантан ханнаах кимтэн киннээх уол оҕото буолан тураҕын, эйиэхэ 30 секүндэ биэрэн баһаас бэйэҕин билиэн. Олох 30 секүндэ, дьэ 30 секүндэ иһигэр батарым доҕоттор. Амма улууһун Сатаҕа нэһилиэгиттэн төрүттээх уол оҕото буолабын, эн этэн аһарбытын курдук эстрада художественнай театрын эдэр кэскиллээх талааннаах уонна ийэм этэринэн хаамай кыраһыабай артыыһа Долун Борисов диэн буолабын. Бархамах. Дьэ, дьэ, дьэ. Үрдээх кыраһыабай диэбиккин үгүс элбэх кэрэҥардар көрөннөр сөбүлэспиттэрэ буолуо дии саныыбын. Хирбэтилэр ини. Оннук. Биһин ааһааргынныбыт. Сөп, күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги кэрэ аҥардарбыт саамай сөбүлүүллэрэ тугуй? Мин санаабар, мин санаабар отун хас биирдии кэрэ аҥарга били кини сөбүлүүр бэлэҕэ буолар сибэкки. Сибэкки саамай сөп. Былыр-былыргаттан кэрэ аҥардар сүбэккини олох ис сүрэхтэриттэн асынарлар, дуоһуйаллар. Онтон долун эн сибэккини төһө элбэхтэ бэлэхтээччигин? Дьэ, кэмиттэн кэмигэр иһин бэлэхтиибин. Ханаан кэлэ-кэлэбин бэлэхтиибин, ийэбэр буоллун, учууталларбар буоллун. Ну, кырыт подругаар ин бэлэхтиэххэ хэбин. Үөрдээри иһин диэбит Аха, сибэкки хас биирдии бэйэбитигэр иһин биир улахан суолталаах диэн биһиги сөбүлэһэр буолуохтаахпыт ити санааҕа. Уонна бүгүн биһиги биэриибит устатыгар элбэх сибэкки маҕаһыыннарын ыҥырдыбыт. Уонна кинилэр кытта сиһилии кэпсэтиэхпит. Сибэккини упсана хайдах көрөллөрү истэллэри, хайдах бу биһиги илиибитигэр кэлиэр диэри ханнык таһымнаах үлэлэри ааһары, упсана бу флорист идэтэ хайдаҕый, ол туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Саҕалаатыбыт. Баһаалыста дьыбааммытыгар бара олоруохха. Дьэ, ол курдук Сибэкки диэн олус үчүгэй сахалыы ааттаах хампаанньа биһиги Дьокуускай куораппытыгар олус таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьар. Бу сибэккилэр сыалай сэттэ маҕаһыыннаахтар эбит Дьокуускай куоракка. Дьокуускайга. Этэргэ хас бирди муннук аайы. Оннук курдук. Оннуттан урут-уруккаттан бэйэлэрин ааттарын-суолларын оҥостубут улахан компания буолаллар. Онон дьэ дохсун сыһынан көрсүөххэ Сибэкки компания салайааччытын Зоя Никанорованы. Мана олох туран көрсүөххэ Ытыс тыаһа. Здравствуйте. Здравствуйте. Баһаалыста маны киирэн олоруохха. Дьэ, Зоя, Сибэкки маҕаһыын историята олус дириҥ буолуохтаах, оннуттан хаһыс сылтан үлэлии дьаҕаты баһаалыста билиһиннэр. Мин 2000 сылтан үлэлиһиччим сибэккигэ. А так бэйэбэр буолла 2004 сылтан үлэлээбитим. Аан бастаан продавец быһыытынан үлэлээбитим. Үөрэнэ таарыйа дитэ, үөрэн сөбүлээтэҕим дии. Киирэн бараммын. Омуктарга продавецтаабытым. Дьиэ. Онтон ханаан бараммын хайдах эрэ толкуйдаабытым биһи маннык бэйэбит сирбитигэр олорон эрэммит кэлии дьоннорго хамначчыт курдук үлэлиирбит олох сыыһа дии санаабытым. Ол иһин буоллаҕына оҕолорум онно оскуолаҕа үөрэнэллэр этэ. Онтон толкуйдаан бараммын олох мин күүспүнэн элбэҕи сыыһаллар эбит диэн бараммын кинилэр сыыһаларыгар үөрэнэммин үлэлээн саҕалаабытым. Бэйэм бэйэм оҥорор эппин диэн буолла да? Оттон онно дьоннор миэхэ көмөлөспүттэрэ, дьоннорум чугас дьоннорум. Миэхэ холобур олус үчүгэйдик Семен Николаевич Назаров көмөлөспүтэ, күтүөппүт. Сүүрбэттэн тахса сыл бу эйгэҕэ ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаҕын. Ити маарыйа этэн ааспыт курдук сэттэ араас филиаллардааххыт Дьокуускай куоракка. Оксанан билиҥҥи кэмҥэ бу конкуренция үйэтигэр эпиккэ диэри хас биирдии муннукка сибэкки маҕаһыына аһылынна. Хайдах ситиһиилээх буолуохха сөбүй? Туох кистэлэҥнэр баалларый? Кистэлэҥ быһыытынан туох олох элбэхтик үлэлиэххэ наада. Мин кэлэммин таак кассера ылар киһи буотахпын. Мин олох хара хассырдытан кэһэҥ ыла бэйэм эмиэ үлэлиибин. Оҕолорум оннук үлэлииллэр. Онно оҕолорум холобура эмиэ толкуйдаабыттара иккиэн үрдүк үөрэхтээхтэр. Уонна атын эйгэҕэ үлэлиэхтэрин эмиэ хайда эрэ толкуйдуур курдук этилэр. Ол гынан баран мин билиҥҥи үйэҕэ бээҕэ үлэлиэххэ наада уонна базалаах буолуохха наада, туохтан эрэ трамплиннаах буолуохха наада диэммин өйдөтөммүн, оттон элбэх үлэнэн оҕолорбун сыһыараммын уолум үс маҕаһыыннаах, кыыһым үс маҕаһыыннаах, бэйэм биир маҕаһыыннаах. Бары сибэкки маҕаһыыннаах. Барыта сибэкки. Оҕолорго биэрэн бараммын олоробун диэбит. Оҕолор, мин ону оҕотоҕун хайдах да кыайбаппын. Маннык маннык улаханнык хатаан тэриммэппин. Оҕолорум хата маладьыстар, конечно. Семейный бизнес курдук. Оннук. Оннук курдук буоллаҕа, нууччалыы эттэххэ дии. Онтон кэлиҥҥи кэмҥэ дьон санаата упсана бу сибэкки тула иһин биир уларыйбыта буолуо дьэ. Оло били хүрбэ ылан ыраат түгэр кытта тэҥнээтэххэ хайдаҕы упсана Олох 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 уларыйда. Биһи буоллаҕына ырыынактан хаҕалаатахпыт. Ырыынакка турарбытыгар буоллаҕына нуучча чүөчэлэрэ, кэлии чүөчэлэрэ тэл 65 бырыһыана хаха дьээдьэлэр ылаллар бот да дииллэр этэ. Ону мин көрдөхпүнэ нууччалар эмиэ кэлэр курдуктар этэ. Онтон кэнники өйдөөн көрбүтүм били хаха дьээдьэлэрэ кырдьык ылаллар. Потому что хаха чүөчэтэ олох эйгэтэ атын. Хахалар олох атыннык көрөллөр эбэккини. Нууччалар биһи тоҥ нууччалар диибит, конечно, үргэммэтинэр. Бараннык буотактар ол гынан баран действительно кинилэр арый тоҥнор. Хаха чүөчэтэ олох атын. Эйгэтэ олох атын. Сибэккини наһаа сөбүлүүр. Аха, наһаа олох маннык тоҥкайбыт ис дууһабытыттан. Ол ол биллэр, ол баар. Кырдьыктааны. Дьээдьилэр кэлэннэр этэллэр, бу албынын хаһый диэн. Аны төһө таһа. Онтон ол эр дьоннор кэлэннэр кэрэ аҥардарыгар бэлэх оҥороору сибэкки бэлэхтэрэ да түбүгүрэн сүүрэн аҕай кэлэллэрэ буола уонна ордук ханнык букеты ылалларый? Кинилэр, конечно, розаны ылаллар. Роза. Роза – это королева цветов. В мире инньэ дииллэр. Аан дойду үрдүгэр королева цветов – это роза. Хотя какая роза как, онно хайдах турарыттан диэн ол гынан баран биһи барыта улахан розаны үлэлиибит, сыаналаах розаны. Ол хадыр тулуурдаах, ону дьоно албыннаабаккын, тэһин сыаналаах гынан баран ону хадыр Холобур, атын декора маҕаһыыннар, киоскалар, конечно, не в обиду будет сказано, они же ночью работают. Конечно, сценаларын туталлар. Биһи була түүн үлэлээбэппит. Биһи күнүс эрэ үлэлиибит, киэһээҥҥэ дылы үлэлиибит, онно түүн дьон дьону үлэлэппэппит. Качествоҕа үлэлиир буоллаххыт. Биһи онтон кыһана хатыыбыт, потому что биһи үһүбэккибит барыта ыарахан сыаналаах эбэкки. Кыра эбэккинэн үлэлээбэт. Элбэх розаны. Төһө розаны ылбыттара эһи маҕаһыынтан? Оттон 101 ылаллар. Онтон, онтон, онтон миигиттэн лично 101-тэн ордук элбэх ылбатахтар. Олох редко кыргыттартан 370 недавно ылбыттара. 370 ыйаһаннаах. Тоҕо тоҕо 101? Тоҕо наар 101 дииллэр ахан. Тол кыргыттарга гин ылаллар эдэр оҕолор. Сто одна роза дииллэр. Сүүс бырыһыан диэнинэн сибээстээх быһылаа мин санаабар. Онно туох нечетное чыһыла буолуохтаах диэн баар ди. Оннук аха. Элбэх эбэккигэ тоннук. Сүүс сүрбэ биири тоҕо албаппыный? Хаччым тиийбэт дуо эбэтэр 111 дуо? Именно сүүстэн круглая цифра буолар. Уонна эн сүүһүнэн тыһыынча буолар буолла дии оннук. Ох, сүүс тыһыынча буолбат. Оторут холобур хүрбэ буолар этэ, билигин холобур 30 буолар. Ээ, оннук ылар. Сөп. Дьэ, бүгүн киэһэ кэлэҥҥин наһаа үчүгэйдик бэйэҥ ситиһииҥ туһунан бу курдук элбэх көрөөччүгэ холобур буолбутуҥ буолуо диэн ис сүрэхпиттэн сэрэйэбин, эрэнэбин уонна оттон билигин саҕалаан эрэр урбаанньыттар даҕаны биһигини көрө олорор буолуохтаахтар. Онон эйиэхэ улахан махтал буолуохтун, өссө даҕаны ситиһиилээхтик үлэлээн-хамсааҥ, айыҥ-тутуҥ, уонна аныгыскы биэриигэ өссө даҕаны көрсүөхпүт. Этэҥҥэ махтал буолуохтун. Эйиэхэ махтал. Сөп, дьэ, күндү көрөөччүлэр, онтон сибэкки эрэ туһунан биһиги бүгүн кэпсэппэппит. Холобура, артыыстар сибэкки ылалларын олус сөбүлүүллэр дииллэр дии. Артыыс киһи быһыытынан эн онно туох диэн санаалаах? Наһаа сөбүлүүбүт. Наһаа сөбүлүүбүт. Эрээри миэхэ биир даҕаны сибэкки бэлэхтии иликтэр. Хынаттан туран маны оонньоон бүппүппүн дуу, ыллаан бүппүппүн кэннэ маны сибэкки тута иликпин. Эрээри артыыстар сирэйдэрин харахтарын көрдөххө, кинилэр үөрбүт харахтарын көрдөхпө олус үчүгэй баҕалаах. Хаһан эмит сибэкки ылар дьолго тиксэри. Артыыска сибэкки биэрэр диэн уопсанан үгэскэ кубулуйбут диэххэ наада, оттон кэнники арыый умнуллан эрэр буолуо. Ол да буоллар оттон концертэргэ биһиги дьоммут-сэргэбит син биир сибэкки бэлэхтииллэр, онтон бу артыыска хайаан даҕаны элбэх сибэккини биэрэллэрэ буолуо диэн ис сүрэхпиттэн эрэнэбин. Ол курдук кини биһиги эстрадабыт биир саамай күүстээх куоластаах ырыаһыта буолар уонна сахабыт эстрадатын чаҕылхай ырыаһыта. Көрсүҥ Константин Степанов. Дьэ. Ийэкээм диэн ырыатынан биһиги эстрадабытыгар төлө көтөн киирбитэ Константин бэйэтин кэмигэр. Оһуо эрэ. Олох наушникка истэстебин. Утуйаары сытан иҥин олох оһуобай буолааччы. Киһи дууһатын ис кылын таарыйар кырдьык. Уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын бириэмийэтин ылбыт ырыа буолар. Сыспаппын батты дии. Оннук. Дьэ, Константин эн алтынньы 14 күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр айар киһэҕин Киһэ киһэ түөрт чаастан, сэттэ чаастан. Аха, Икки кэнсиэр. сэттэ чаастан. Икки кэнсиэр. Икки кэнсиэр көрдөрөөрү сылдьаҕын. Билэмнини хайдах бара турар? Билэмнини оттон саҥа ырыалар бааллар. Аа. Александр Дмитриевич Чүмэчи музыкатыгар, тылларыгар Манайгы тапталбар диэн баар. Күннэй ырыатыгар Хаар диэн ырыа баар. Ол оннук. Ырыа элбэх. Ну, сольный концерт буолан, оттон сүүрүү-көтүү түбүгүрүү бөҕөтө буолуохтаах. Ону гын, ону ҕал, маны гын. Аа, отоннук. Төлөпүөнүн эрийсии иһин бөҕөтө. Убайым Сапан Иванович хайыыр. Эриэн, ону гын, ону ҕал диэн соруйар. Кини тэрийэр үлэҕэ. Кини тэрийэр үлэҕэ. Хас биирдии артыыска кэнсиэр диэн ураты суолталаах буолуохтаах. Онтон бастакы кэнсиэркин кыратык санаан ылыахха диэн этиилээхпин. Эн икки кэнсиэр оннугар түөрт кэнсиэри көрдөрөн тураҕын Дьокуускайга. Дьэ ити хайдах инник буолан хаалбытай? Бэйэҥ соһуйбутуҥ да. Ото 2018 сыллаахха Болотной Ускай атынан Саха театрыгар икки кэсиэт оҥорбуппут. Онтон дьон көрдөһүүтүнэн хасыныгар Өксөкүлээх Өксө атынан тоҕурдуһун дьиэлэригэр буолбута. Эмиэ икки кэнсиэт. Ото бэйэм соһуйан хаалбытым. Тобус толору этэ. Онон тон кынаттанаммын диye кынаттан бу бу алтынньы уйун күнүгэр эмиэ оннук буолар буолла диэн баҕа эрэллээхпин. Кыратык үһүс уонна төрдүс кэнсиэр кэмигэр кыратык искэр да буоллар эрэл кыыма баар ба. Эрэнэбин испэр. Эн бэйэҥ академическай куоластаах ырыаһыт буолаҕын диэххэ наада. Онон эн куоласкын үгүс истээччилэр, көрөөччүлэр олус сөбүлүүллэр. астыналлар. Холобура, опера ырыаһыта буолар санаа суоҕа этэ дайык. Мин идэм буоллаҕына преподаватель вокала уйан буолар. АГИГИ бүтэрбитим иккитин чугаһатта халлаака. Опера ырыаһыта буоларга миэхэ баҕа санааттан билбэтим ээ улаханнык. Кырдык күлүм гынан ылбатаҕа. Күлүм гынан ылбыта гынан баран миэхэ быдан эстрадаҕа дууһам эстрадаҕа атар. Сүрэҕим манна тэбэр. Уонна бэйэҥ эстрадный ырыалары айаҕын. Бэйэм эстрадный ырыалары оҕо эрдэхпиттэн оскуолаҕа сылдьан айбытым. Аха. Сөп. Уонна бу кэнсиэркэр төннүөххэ Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доһууларын дьиэтинэн тоҕо чуолаан бу сааланы таллыҥ? Холобура, сорохтор Саха театрын талааччылар, опера уонна балет театрын талааччылар, холобура, Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доһууларын дьиэтэ эйиэхэ туох суолталааҕый? Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан дьиэ Ото убайым сапаан онно оҥоруохха диэбитэ. Ааха. Онтон кини этэринэн буолла ити. Сөп, уонна билет сыаната төһөнүй, ханна тыланарый? Билет Өксөкөлөөх Өксөй кассатыгар бар. Уонна Саха концерт диэн. Саха концерт диэн туохха онлайн билет бар. Уонна Онлайн бар. Центральный кинотеатрга бар. Уонна Саха театрын кассаларыгар атыланалар. Онон тиэтэйин күндү көрөөччүлэр, хайаан даҕаны Константин Степанов кэнсиэригэр сылдьыҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Махтал буолуохтун бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыттар. Эһиэхэ махтал. Маннык тэрээһини көтүтүмүөххэ наада доҕоттор. Уонна билигин Константин Степанов толоруутугар ырыата истиэххэ. Ол курдук бары билэр ырыабыт. Күөхсэ бирдээх саран тоҕо сиригэ түһэрий Хагдарыйбыт ньургуном силис тардан үүммэккини этимиэхэ нарын ыры хагдарыйбыт ньургуном Аспыт сыллар кэрэлэрэ мин маҥнайгы тапталым тоҕо эмиэ эн иккиһин мин сүрэхпэр тыллыбаккын Хагдарыйбыт. Сибиэһэй салгыҥҥа олорор үчүгэй үрдээх буоллаҕа дии. Киэҥэ-куоҥа, сырдыга, бэйэбэр гаражтаах буолабын уонна дьоллоох дьиэ кэргэн. Оо, быһаарыннын да? Тут строй. Подберем костюм на любое ваше мероприятие, а также сэкономим вам ваши деньги и время. Октябрьская, 16 дробь 2. Мы Новое шоу в цирке! С 24 сентября по 15 октября в Государственном цирке Якутии яркое и веселое представление «Цирк зажигает!» Скорее за билетами! ГУП РЦТИ – это республиканская БТИ с 96-летней историей. Оформим документацию вашей недвижимости с максимальной скоростью и удобством, топосъемки, техпаспорта, межевые планы и многое другое. ГУП РЦТИ – эксперты по оформлению имущества. РВШОМ ИМАУ приглашает врачей на обучение по специальности остеопатия. Опыт, знания, максимальная отдача от преподавателя, индивидуальный подход. Старт обучения 16 октября. Впервые в вашем городе выставка продажи зимних и демисезонных головных уборов состоится в спортивном комплексе «Мадун» с 29 сентября по 1 октября. Обслуживаем по картам. Рассрочка без переплаты. Дьэ, самай бэһиэлэй биэрии биһиэнэ уонна биэрии эһигини үөрэ-көтө көссөр. Дьэ, доҕоттор, ханатан этэбин эһиэхэ бу чааска бу бириэмэҕэ уонна биэриигэ ыытааччылар Аскалон Семенов, Долун Борисов эһиэхэ эрэ анаан бииртэн биир кэрэхсэнэр ыалдьыттары билиһиннэрэбит, үчүгэй кэпсэтиилэри таһаарабыт, онон ыраах тэйбэккэ биһигинниин бииргэ буолуҥ. Дьэ, доҕоттор, уонна бу сибэккилэр тустарынан биһиги кэпсэтэ сылдьабыт, оннуттан бары билэрбит курдук биһиэхэ Нучалы тэхэ классическай хэбэкки эрэ буолбакка, билиҥҥи үйэҕэ минньигэс букеттары эмиэ оҥорор буолбуттар доҕоттор. Оннук. Клубниканы, клубниканы хакалаакка уймаан бараннар наһаа үчүгэй букет оҥорон таһаараллар. Мин сии сылдьыбытым. Мин эмиэ боруобулу сылдьыбытым. Били бэлэхтээн бараҥын бэйэн сиэн биһэҕин Ол туһунан кэпсэтиэхпит билигин. Дьара доҕотторо бу көрөн аарбыкка курдук биһиги устуудьуйабытыгар манна ол ыһыттарыгар бар. Этэргэ улу минньигэс сыттаах олус кэрэ кыргыттар кэлэн олороллор доҕоттор ол курдук бантик маҕаһыын бу үлэһиттэрэ кини халайааччыта манна кэлэн олорор көрсүҥ доҕоттор Анжелика Эверстова. Уонна кинини кытта бантик маҕаһыын флориһа Альбина Эверстова. Аха. Мин ыйытылаахпын хэп тутатына Эверстова диэн иккен бэйэҕит майгыннаар да курдуккут бииргэ төрөөбүттэргит дуу биитэр хайдах дуу? Мин бииргэ төрөөбүт быраатым кэргэнэ кийиитим буолар. Ол иһин даҕаны Кийиитим. Биһи манна өссө били кэпсэппиппит ээ. Бииргэ төрөөбүттэр дуу, аймахтыылар дуу, эбэтэр инник буолан хаалбыт дуу. Ото бантик уопсайынан олох наһаа семейный, наһаа душевный маҕаһыын. Ол иһин биһиги инник традицияны тутуһабыт. Семья сайдарын туһугар, дьон үөрэрин туһугар. Ол иһин биһи эмиэ үлэһиттэр бэйэбит бары аймах курдуктарбыт. Дьэ, бүгүн биһиэхэ наһаа үчүгэй бу бэйэҕит оҥоһуккутун аҕалыгыт баһалыста көрүөххэ сөп билиибитигэр ылан. Кырдык биири Бу олус диэн интэриэһинэй тоҕо диэтэххэ бу клубника барыта дьиҥнээх киһи сиэн сөп уонна сакалаакка уймурбут туһунан наһаа интэриэһиргиибин упсанан сөп. Дьэ, Бу сакалаакка хайдах уймугутуй? Бу илиигитинэн маннык гынан баран ууран кээһэҕит дуу эбэтэр туора массыына Бэйэтэ инник хакалааттаах үүнэр дуу хайдах Клубника бу букет оҕорорбутугар клубникабытын олох тщательно отбираем. Ону ол отбирадыбытыр бириэмэ эмиэ бөҕө барар. Ону буллаҕына шпажкаҕа илэбит, онно сууйабыт обязательно питьевой уга. Ол кэннэ буллаҕына шоколадпытын бельгийский шоколад туттабыт, онтукабытын темперируем. Ол онно дьэ шоколадпытын бэйэбит угабыт. Онно буолан үрдүтүнэн була да араас-араас посыпкалары кыраһыабай буоллун гына киэргэтэбит. Аа, онон ник букет оҥоруҥун атылыыр буллахыт. Мынык кистэлэҥ баһалыста миэхэ нуччалар тэхэ секреттар иэн бериҥ гара. Мынык кырдык бэйэт клубниканы хакалаакка ник хайаан барангыт 5-7 биһээччигит иин ду. Конечно. Сиэн бэҕэ буллаа. Баран иин эбиэт кэмигэр иин диэн кудук. Татын кэнники олох иэбэт буолаҕын. Сиэн сиэн сөп буолар. Сөп киһи сөп буолар диэн курдук. Онтон бу уопсайынан хайысха иһин кэлин хоҕус кэллэ быһылаах тибигэр республикабытыгар уонна классика сибэккини ыла үөрэнэн хаалбыт дьоннор сунур хаалбыттар булаан бастаан. То биһиэхэ дьиҥирэ клиеммыт бэйэтэ биэрбит идеята. Биһи дьиҥирэ олох эбэккинэн хаҕалаабыппыт бастаан. Онтон биир клиеммыт кэлэн бэйэтэ биир да буолбатах хаста да ыйыппыттара. Биһи оҥорон көрбүппүт, табыллыбыта, бэйэбит сөбүлээбиппит уонна бу баччааҥы өссө да оҥоробут. Маннык курдук өссө биһиэхэ бу эрэ букет буолбакка, биһиэхэ биэһин көрүҥ араас букет баар клубниканан. Олох элбэх. Хас күн аайы хаҥаттан саҥа айылла турар. Саамай улахан букекка быһа холоон хас клубника киирэрий? Бары бары штукатын ыытылалар. Биһи хайдах да штукатын аахпаппыт. Тоҕо биһи граммынан оҥоробут. Тоҕо этэргин сезон бар, сезонунан клубника размера, веһа олох атын атын. Киһи дьону били албыннаабат курдук да. Обязательно граммынан оҥоробут. Бу клубниканы хантан ылаҕытый? Бэҕэт үүннэрэҕит дуу, хантан арайыннаан кэлэр дуу? Эбэтэр маҕаһыынтан ылан Үчүгэй биһиги өссө саюрилар бааллар дии. Бу Сахабыт сирин самый главный диэххэ хатта теплицата. Саюрилары кытта сотрудничаем, сотрудничайдыыбыт. Ону таһынан кинилэр сезоннара эмиэ тохтуур. Оччоҕуна биһиги өссө поставщиктардаахпыт. Через Москву аҕалабыт. Олох сибиэһэйдии. Олох сибиэһэйдии. Бу клубника манна биһиэхэҕэ биир-икки эрэ күн турар. Уонна все уже. Бу, бу кэрэ аҥарга биэрэргэ, бу бэлэхтииргэ учууталга буоллун, ийэҕэ буоллун, на олус үчүгэй букет. Онтон арай мин табаарыспар эр киһиэхэ биитэр Дьэ биэрэллэр. Да? Биэрэллэр. Мужской букет. Маны кырата хара букет оҥорон кэбиһэҕин. Хара упаковканан, үчүгэй баайдык хара шоколадынан оҥордун даҕаны уже мужской буолар. Айкы. Төрөөбүт күҥҥэр оннук биэрэллэрэ буолуо. Кырдьык чугаһаата да диэххэ наада. Төрөөбүт күнүм баҕайах күнүнэн буолар. Миэнэ ааспыта. Миэхэ бэлэхтээбэтэхтэрэ. Биир сыл күүтэҕин ба. Онто били кырдык наскы игин. Ол оннук уруу тигин хаҕылыырбыт саҕана оннук гынара этибит. Билигин олох клубникабыт уонна хэбэккибит тэҥҥэ үлэлэһэбит диһэр. Клубника уонна хэбэкки. Өссө сибэкки арааһа эһиэхэ баар. Бу холобура биир букеты аҕалан тураҕыт биһиэхэ. Уопсанан дьон төһө өлгөмнүк ылар эбитий? Уонна тугу ордороллоруй бу сибэккини ду клубниканы ду холобура? Олох биһи хатаан араарбаппыт тоҕо түргэн бу маны биэһин да биэһин атылыбыт биһигин Но интерес манна элбэх олох хүппэт эбит диэн потом били хорох новинка кэлэн баран хүтэн хаалааччы бу хүппэккэ өссө даҕаны актуальнайдык атыыланар оннук же хэбэккибит хэбэккигэ эмиэ дьон интэриэһэ быдаһан күүһүрэн иһэр хас сылын аайы уонна бу хата үчүгэй диэн розаттан тэйэн эрэллэр дьоннор. Роза эрэ диэн баар буолбатах. Мин наһаа ылыахпын баҕардым. Ханнык аадырыска бааргытый? Биһиги Короленко 25, крестьянский рынок утары барбыт. Онно олох вывескабыт турар, онно велосипед турар буолуо. Онон көрөбүт. Альбина кийиитти кэлэн бараҥҥын сибэкки эйгэтигэр киирэн кэллин диэн. Эрдэттэн дьарыктанар этин. Ох, эрдэттэн дьарыктаммат этим. Онно буоллаҕына үлэтэ хадьыбытым бастаан. Онно буоллаҕына бу Хата кэргэнин эдьиийэ. Аха, ыҥырбыта миигин. Онно буоллаҕына үлэлии киирбитим кэннэ туох олох миэнэ диэн санаабытым. Олох творческай үлэ. Кэргэнин ду бу үлэни ду? Туох? Үлэни миэнэ диэн санаабытын кэргэҥҥин. Үлэни. Иккиэннэрин буолар. Иккиэннэрин, иккиэннэрин буолар булай. Махтал буолуохтун кыдьык наһаа үчүгэй кыргыттар эбиккит олох сибэкки курдуктаргыт уонна кыдьык бу клубника курдук минньигэстик саҥараҕыт иҥэрэҕит уонна айыҥ тутуҥ өссө даҕаны элбэх филиаллары күүтэбит эһигиттэн бааллар э бааллар баран иһэбит ол дьиги үлэлии сылдьабыт үөрэнэ сылдьабыт мин эмиэ кэлэ махтал үөрэнэ кэтэһэбит Сеф, дьаттан күндү көрөөччүлэр биһиги салгыы баран иһэбит. Опсана клубника иһиэхпин баҕардым бу. Клубника иһиэхпин баҕардым. Аха, аты кырдык ачыктаатым а. Куртаҕым тыһа иһиллибэтэ хата. Сеп. Биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн хайаан даҕаны өссө интэриэһинэй ыалдьыттаргытта көрсүөхпүт. Ыраах тэйимэҥ. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна. Центр традиционной китайской медицины Пекина «Хуата». Дипломированные врачи, диагностика заболеваний, моксотерапия, гуаша, банки, все виды лечебного массажа, иглорефлексотерапия, электропунктура, арикопунктура. Якутск, улица Винокурова, 97. Телефон 26 00 91. Блес маҕаһыын тарбахтарыгар талааннаах иистэнэр хоруоҥканнан үлүһүйэр маастардарга аналлаах маҕаһыын буолар. Иис уонна хоруоҥка дьоҥҥо моториканы сайыннарар, ону таһынан эбии дохуот киллэрэргэ көмө буолар. Ыһыахха бэлэмнэнэр түгэҥҥитигэр Блес маҕаһыынтан араас табаардары булуоххут. Айар куккут кыаҕын толору арыйарга Блес маҕаһыын көмөлөһүөҕэ. Бу Маша. Кини аан бастакытын аптека.ру сайтыгар сакаас оҥорор. 12% чэпчэтиилээх эн эмиэ тиэтэй. Скажем, варикозу нет сегодня. Осмотр флеболога под контролем УЗИ вен ног за 1500 рублей. Звоните 319 019. Что у тебя болит? Хвостик. А ты когда ко мне приходил? Надо каждый год приходить. Регулярное прохождение диспансеризации – залог вашего здоровья. Будьте здоровы! Вместе с Сахамед Страх. Колледж цифровых профессий «Синергия» продолжает набор по направлениям. Специалист по анимации и анимационному кино, графический дизайнер, программист, веб-разработчик, системный администратор, специалист по защите информации. Колледж цифровых профессий «Синергия» в Якутске. Звони 31 89 01 31 89 01. Сайт колледж-якутск.рф. Возрастное ограничение 0+. Дьара доҕоттор, эһиги көрө олорогут уонна диэн биэриини осколон биһиги бу олус элбэх сибэкки туһунан кэпсэттибит. Кимиэхэ билэхтиэххэ сөбүй хайдах сибэккилэр араастара бааллары диэн дии. Ону таһынан өссө биһиги билэбит дьиэ сибэккилэри диэн эмиэ бааллар. Ону киниэхэ туспа суолталаахтар дии. Туспа көрүү, туспа харайыы наада. Ол туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсиэҕэ биһиги ыалдьыппыт Ольга Птицына доҕоттор. Үтүө киһинэн буолуохтун Ольга. Дьэ биһиэхэ наһаа үчүгэй сибэккилэри аҕалбыт. Эбиккин бу сэрэйдэххэ бамбук быһылаах. Аха, бу бамбук. Бу бамбук саха сиригэр инник. Саха сиригэр бамбук. Аха, тоқо сүүнүөх чэйин. Онон бамбуковай палочка Бу чиэһин эттэххэ бамбук болбатах. Аата эрэ бамбук диэн, һэ? Кини боростой драцена. Бу хэбирдэхтэрин көрөҕүт дии. Оказывается, кинини дьиктибаатык үүннэрэллэр эбит бамбук курдук. пружинкалаан хэп ону бу маннык үүнэн тахсар эбит уонна бу бу буоллаҕына бамбук үчүгэй бат ону били аты үчүгэйдик атыыланнын диэн бамбук диэн ааттыыллар эбит өссө били феншуй темата бар дии олох дьиэҕэ хайаан даҕаны үс устуука маннык бамбук бар буолуохтаах тапталы баайы уонна дьолу биэрэр диэн Элиһин били Кытай хаҥа дьыла буолла даҕаны бары хибэкки маҕаһыыныгар бамбук баар доо дии үүрэн кэлэллэр аха. Бу маны көрдүү. Аны дьэ бу хибэкки атыылыыр маҕаһыыннар бамбук баар дииллэр. Дьигин тириһине битте. Опсанан бамбук бэлэхтиир ураты буолуо ди. Уонна бу эйиэхэ бамбук. Бу наһаа үчүгэй хэп. Кити боллаана олох үс түөт хылы олох түннүгэ хуох, уота хуох сиргэ ууга туран үүнэр. Ууга эрэ? Ууга турар. Бу маннык силистэрдээх. Аха. Бу маннык вазаҕа ылан ууран кэбиһэҕит. Уутун ыйга иккитэ уларытаҕыт. Аха. Уонна хаар да уутун кутуоххутун сөп. Уонна киниэхэ манна наһаа үчүгэйдик бу хойуу баайтык бу сэбирдэхтэр үүнэллэр. Ону буоллаҕына өссө бу бамбук биэс сылынан манта уже били араҕастыйан киирэн барар. Онтун киһи хатаан олордубат, үүннэрбэт. Ону эһиги мантын ылан кырыйаҕыт. корневиннаан баран буорга ылан симэн кэбиһэҕит. Эбэтэр уугалан ууруоххутун сөп, оччоҕуна силистэнэр. Ону эмиэ маннык дьиэ хибэккиитэ драцена буолар. Маны бартын сурунан иһи Маннык диэн ыйытыылаахпын. Бу истибитим ханнар истибитим сөп. Киһититтэн эмиэ тутулуктаах диэн бу сибэкки хайдах үүнэрэ. Хайдах били көрөрүттэн ду харарыттан ду кини баҕар характерыгар эмиэ баара буолуо. Энник тиэчилэр. Ханнык эрэ киһиэхэ ханнык эрэ сибэкки үчүгэй бааты күнэр кимиэхэ мөлтөх бааты күнэр игин диэн бар. Ити дьиҥнээх ду хайдах? Ох, мин оннук дии санаабаппын. Туох киһи харыһыйыахтаах. Оҕону харыһыйар курдук, көрөр курдук, таптыыр буоллаххына, кэпсэтэр буоллаххына, туох баар үүнээйи эйиэхэ үүнэр дии саныыбын. Аны үүммэт игин өлөн иҥин эрэр буоллахына мөҕөн биэрээн һэ. Хибэккилээбэт иһин буоллаҕына. Эн хайдах буоллуҥ олох быраа эһэм диигин һэ. Этиһэн ылаҕан иһин диэки кытта. Сөп сөп тимир үүнэ киирэн Аһаа. баран. Биэс түөрт сыл турбут хибэкки эн энергияҕын ылан эн характергын барытын көрөр билэр. Анник тебе кэпсэтэллэр. Уолаттары туран тугары кэпсии туран. Ото бу бөҕө сибэкки буолар сөп, оттон кэбирэх сибэкки диэн баар дии. Кэбирэх диэн ити чараас баа хэбирдэхтэрдээх, уоту хөбүлүүр сибэккилэр бааллар күн уотун хэп. Онно сибэккилэр хака хиригэр оттон үүннэриэххэ иһин биир сэп. Уот эбэн биэрдэххинэ кини шөйдүк үүнэр. Маннык специальный лампалар бааллар. Били фиолетовый өҥнөөх игин. Ата фиолетовый өҥнөөх лампаны мен бу дьэ сибэкки олордубутун 5 сыл буолла. Фиолетовый лампа диэн уота иһин биир кыра дии саныыбын һэ. Оннук маҕан өҥнөөх полноспектральнай лампалар диэн бааллар. Билигин маҕаһыыннарга ити 18 ваттаах, 6-8 ваттаах лампалар атыылыыллар. Фиолетовай да, кыһыл да өҥнөөх, маҕан да өҥнөөх. Ол олус диэн кыра. Биһиги сибэккиилэрбит маннык кылабачыйан, олох маннык уоту хысыннар дэлби уһаан хаалаллар диэти рассаадалар иҥин хэп оннук буолбатын курдук кинини уот күүскэ олох хайыахтаах баттыахтаах хэп лэппэҕэрдик үчүгэйдик үүнэрин курдук төрдон ваттан улахан лампа наада хэп оннук лампалар бааллар. Оттон төһө даҕаны дьиэ иһигэр турар буолаллар бу эбэккилэр иһин биир кыһын кэлбитин, саас кэлбитин иһин биир Билэллэр, кинилэр кыһын утуйаллар. Элиһин бу биһиги ноябрь ыйга дылы кинилэри көһөрөн, буоруну уларытан, удобрение кутан кыһыҥҥыга бэлэмниибит. Оччоҕуна кини ахсынньы, тохсунньу ый ити тымныы, туманнаах ыйдарга күн көрбөт ыйдарыгар кинилэр утуйаллар. Утуйаллар хатта билэбини. Харахтаахтар туу. Хо кинилэри эһиги тыыппаккыт туохха да хибэккилээн бүппүт турар, хорохторун биһиги кырыйабыт. Наһаа удобрение иҥин удобрение иҥин кыһын кутуллубат. Кыһын хынньаналлар. Ити бары сибэккилэр гыннык. Ата араас сибэккилэр. Улахан аҥаардара хака хэригэр биһиэхэ баар сибэккилэр оннук сынньаналлар. Онтон уутугар иһин биир болҕойуохха наада буолуо дьи кыһын. Ууну ата наоборот кыһын сибэккигэ аҕыйах ууну кутуохха наада. Бу биһиэхэ манна замиокулькас диэн сибэкки баар сэ. Бу буоллаҕына хачча аҕалар сибэкки диэн дии. Маннык уолаттар ыҥырык диэн сөбүлээн ылаллар һэ. Бу буоллаҕына кини буоллаҕына манна маннык луковицалаах бу бэйэҕэ көрөҕүт да. Ханна баарый? Бу бу олох горшогун уларытан кэбиспитти форматын. Бу манна луковицалаах, ол луковицатыттан бэйэтэ уу иһэр. Элиһин киниэхэ уу кутта куп буоллаххына луковицатын сытытан кэбиһэҕин. Элиһин кыһын ыйга замиокулькаска долларовай маска сибэккигэ ууну олох аҕыйахтык кутуохха наада ыйга иккитэ эрэ. Дьэ, олус үчүгэй сүбэлэри иһиттибит, улахан махтал буолуохтун, уоннатан өссө даҕаны кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Ол гынан баран бу сүбэлэри хайаан даҕаны дьоммут-сэргэбит көрөн бэйэлэри суруммуттара буолуо, өйдөрүгэр хатаабыттара буолуо диэн ис сүрэхпиттэн эрэнэбин. Эйиэхэ улахан махтал, үлэҕэр ситиһиилэри. Махтал. Дьолу доруобуйаны. Иһин. Покаларың. Сөп. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги кылгас тохтобулга эмиэ барабыт бу түгэҥҥэ, ол кэнниттэн дьэ эһигини туох эрэ күүтэр. Сөп. Ыраах тэйимэҥ. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Ключи от квартиры в студию. Квартиры студии на улице Воинской. Отметьте новоселье уже сейчас. Дом сдан. Застройщик СПЗ ДСК-1. Надо ближе к центру. У нас весь город центр. Инвестировать надо в то, что вырастет в цене. Тихо! Дом комфорт класса, сад и школа рядом, цена отличная. Вкладывать надо перспективное. Век живи, век учись. Решено, Эльге! Мин Алроса хампаанньаҕа үлэлээбитим сылтан орто. Идэм химик-технолог 2016 сыллаахха бүтэрбитим. Ити үөрэхпинэн лаборант химического анализа буолан үлэлии сылдьабын. Үлэһиттэр үлэлиир сирдэригэр тыынар салгыннарын, төһө ырааһын кирдээҕин анал прибордарынан туттаммыт производственнай хонтуруол оҥоробут. Доҕотторбун уонна саха дьонун барыгытын эһигини кэлэн үлэлииргитигэр ыҥырабын. Алроса саха компанията. Магазин «Унты здесь» объявляет о поступлении новой коллекции якутских унтов. Действуют летние скидки. Приглашаем всех к нам. Наш адрес – Рыдзинского, 24, дробь 6. Магазин «Унты здесь». Телефон 43 20 12. Нужна электрика? Тогда вас ждет сеть магазинов «Элеком». Подберем все от лампочки до кабельной продукции, от розетки до электросчетчика. «Элеком». Вся электрика в одном месте. 460 777. Күндүгөрөөчүлөр, онтон кэтэспиппит кэтэспиппит биһиги студиябытыгар эмиэ наһаа үчүгэй дьэрэкээн сибэккилэр киирэн турдулар. Ону кытары дьэрэкээн кыргыттар кэлэн тураллар доҕотторуна баалыста осколон билиһиннэр ким диэн кэрэчээн кыргыттар киирэн тураллар. Дьэ ол курдук Oh my garden диэн ааттаах. Oh my garden. Салонтан кэллилэр бу олус диэн кэрэ кыргыттар. Дьэ билсиэххэ Анжелика Вензель үтүө киһиннэн Ирина Хоютанова уонна Сая Яковлева. Да, аатыттан барыахха дии. Oh my garden диэн. Ити хайдах туохха сибээстээн диэххэ хайдах толкуйдаммытай Oh my garden диэн. Били хадары уже кулгаахха иһиллэн хаалар, өйдөнөн хаалан хаалар дии. Oh my. Oh my garden. Дебалса ити туһунан. Дьэрэ. Ааккыт ааккытын хайдах талбытый? Биһиги студиябыт 2016 сылаахха арыллыбыта, ол кэмҥэ как раз маннык Oh my сад диэн переводтанар буллаҕа дии. Oh my god инник выражениялар популярный да. Инник выражениялар популярный буола сылдьыбыттара. Ол иһиттэн онон сиэттэрэн эмиэ онно хайаан сад диэн сыты сад диэн хин биир атын типа ол иһиттэн Oh my garden диэн буолбуппут. Биһиги эр дьоннор тон чиэһин этэр буоллахпыт сибэкки ааттарыгар мөлтөх оҕуспут. Үчүгэйдик билдэппит. Бүгүн ханнык сибэккилэри аҕаллыгыт? Баһас билиһиннэриэххэ Так, бу композиция диэн буолар. Шляпнай коробкаҕа оҥоһуллубут антуринум диэн или эбэтэр мужское счастье. Розалар баалар ыраастар, холобур манна пиановидные розалар буолалар. Специально арыллыбыттар французская роза диэн красивайдык көстөрүн курдук. Эустома диэн баар маннык, матиола, онно гортензия. Төкүнүк элбэх сибэккилээх сибэкки. Гортензия диэбит бу дьэрди. Төкүнүк аха. Улахан. Олус үчүгэй, олус үчүгэй көстүүлээх. Дьоттон биһиги бүгүн мээнэ турарын кэпсэппэппит. Бу сибэккилэргэ биһиги кэккэ сүбэлэри көрдөрүөхпүт. Ол курдук биһиги бу аллара туохтарын Сибэккини хайдах ухаживайдыырга, көрөргө харайарга, көрөргө харайарга, уонна хайдах кырыйарга диэн дьэ. Биһиги үөрэнэбит батта. Биһиги үөрэнэбит. Тутан хабан диэбит курдук. Дьэ ханнык сибэккини кырыйабытый? Кими кырыйабын диэн да. Бу букет туттугут, ыллыгыт. Кэрэ аҥаргытыр билэхтээтигит. Онно бэһээт ууга ууруохпутун иннинэ. Бэлэхтээн баран. Бэлэхтээн баран. Ууга ууруохпутун иннинэ атахтарын быһыахтаахпыт. Маннык секатор диэн бар буолар. Арай диги буох буллаҕына. Маннык сох була быһаҕынан ду кыптыйынан ду хайыгыт. Онно эбэһээт төрдөн 5 градуһунан быһыаххытын наада. Ити олох туох эбэһээтилинэн Эбэһээт эбэһээт. Тоҕоһон буллаҕына? Оччоҕуна манта уулар диаметра кыра буолар. Кыра буолар. Ону ууна аяга иһэр буолар. Бу кырыйан көрөбүн. Дөрө бэрэ. Төрдөн 5 градус. Төрдөн 5 градус. Бу маннык буолар быһылаах. Хо хо кырдык Таҥнары да. Өссө кырдык Хайа баҕар түтүгэр. Дьэ, кырыйдым. Барда. Хас биирдии умнаспытын кырыйахпытын наада инник гынан. Хаалан хаалар эбит. Хас биирдиитин диэ. Хас биирдиитин. Улахан үлэ битте. Бэлэхтээн баран да. Антон бэлэхтиэн миннинэ подъездка туран уоран тугунан. Оо, аннык кыныллыбат. Эбэһээт уун нина кырыйаххытын наада. Тоҕо диэтэр бириэмэ аастаҕына манна салгын үөскээн хаалар. Ол салгын үөскээтэҕинэ ууну оборбот буолар сибэккиигэр да уута тиийбэт. Ол көмөлөһөрүгэр маннык подкормка биэрэбит. Специальный порошок. Эбэһээт сөрүүн уу уурахпытын кутуохпутун наада. Төһөн элбэх буолуохтааҕый уубут? Сибэккиттэн тулуктаах. Төһөнү улахан оччонон элбэх диэбит Сорох сибэккилэр Умнаһа уһун буллаҕына, например, диантусы, гвоздики дииллэр, хризантемалар иин элбэх ууну кутуохха сөп. Онтон сорох сибэккилэргэ кылгас соҕус, кыра соҕус уу да барсар буолар. Маннык бороһуоктары иһи бэлэх быһыытынан биэрэҕит хас биирдии Сибэккини кытта маннык инструкция биэрэбит. Сибэккини хайдах харайыахтааххын манна барыта подробно сурулла сылдьар. Онно ону кытта маннык порошок биэрэбит. Ууну кутаҕыт? Мен кутабын да маны. Кутуохха. Онто эрэ дьиэбэр маннык бороһуок хуох буллаана хайдах аны бэйэм сибэкки хантан арылбыппын. Ди онна бэлэхтээтим, онно ол эбэкким өлбөтүн туһута өрүйэлээх буоллун диэн. Ини бороһугу бэйэм оҥоруохпун сөп туу биитэр атылаһыахпын наада. Ох, боростой ууга уураҕа тыччаҕына ыраас. Онно күн аайы күн көтө-көтө дуу күн аайы кырыйыахха наада эбэһээт уугун уларытаҕын. Онно бу саҥа кырыйбыт умнастаргын эмиэ уурталаан кээһэҕин. А кырыллан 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 бэкки бэйэтэ тиийэр дылы диэбит курдук да. Кытыар дылы, этэргэ дылы. Күн аайы кырыйа кырыйа сылдьыбыт. Онтон ардах уута эйин басар да муус уута. Уу уу араас буолар дии кырдьык. Кран уута нейин. Кран уута эҥин холобура. Главное туохха сөрүүн буолуон наада. Итии ууга буолбатах. Ин раз этих сахар ин куппаккыт иннээбэккит. Ырас. Сахар диэн куталлар диэн ханнар истибитим тиһмыйа. Мен хаста да кутан көрбүтүм. Миннигес буота Туата уох курдук этэ. Главное сөрүүн, уонна ырас уу Туу сигин куппаппын. Переправа эгин. Севатын эһиги бу Oh My Garden диэн наһаа үчүгэй компанияҕа үлэлии сылдьаҕыт. Наһаа үчүгэйдик таҥнан кэлбиккит бу Oh My Garden диэн суруктааххыт. Опсанан эһи бары флорист буоллаххытчы. Флористика диэн опсанан төһө уустук идэний? Ханна үөрэммиккитий? Ханна үөрэммиккитий хайдах? Опсана бу идэҕэ кэлбиккитий? Флористика диэни дьоннор бары хаан чэпчэки бай курдук ханыыллар, ыллы-ыллы, эки хомуйаҕын дии ханыыллар, но оннук буотах. Оннук олох буолбатах. Тоох, тоох, били таҥаска мода бар дии, оннук курдук хибэккилэргэ эмиэ мода бар. И надо тоже маннык в ногу со временем, ага, баран иһиэххин надо. Сибэккилэр эмиэ уларыйа тураллар, арааһынай хасар халлааҕыта оннук сибэккини хөбүлүүллэр этэ, билигин ман атына хөбүлүүллэр, игин диэбит курдук. Ону эн сатаан үчүгэй букет оҥоруоххун наада. Это тоже надо уметь, ага. Ол иһиттэн били курстарга сылдьабыт, наар обучениеҕа сылдьабыт, хин биир туохпутун билиибитин хайаан иһэбит. Дьүһүн дьүөрэлиһиитин иҥин көрүөххэ наада игин диэбит. Онтон бырааһынньык тоҕото бар. Хас биирдии бырааһынньыкка дьэ хаамый үлэ үөһүгэр сылдьар эһиги буоллаххыт дьэ. Уопсайынан биле эппиккэ диэри киһи илиитин даҕаны биле чэрдитиэн сөп буоллаа маннык үлэҕэ. Чэрдийэр. Хас мүнүүтэннэн хомуйаҕыт биир букет оҕолоро? Букет размерыттан Онно хайдах сибикилэр киирэллэр киирэллэриттэн холобур боростой розалар дуу, гортензиялар дуу, матиола буоллаҕына 5-7 мүнүүтэ орто букетка тиийэр. Онтон улахан маннык холобур бу букеты композицияны үс чаас хомуйбуппут. Хомуйбутум. Бу бу маннык боростой осенний араас сибикилэр тутуллубут букеттар 10-15 мүнүүтэ хомуйаҕын. Хин түргэн курдук эбит дьэ. Үшүн бай ытыылаахпын бу 8 марта буола кэрэ аҥардар күннэрэ дии. Чэ ханнык баар тэрээһин буол. Эһиги хибэкки бэйэтэ хомуйаҕыт. Онтон арай эһиэхэ бу хибэкки хомуйар дьоҥҥор бэйэ хомуйа сылдьаҕыт, онтон эһиэхэ бэйэҕитигэр сибэкки бэлэхтээтэхтэринэ хайдаҕый? Мынык мечтайдааччы тиини хомуйа Маннык букеты туппут киһи. Наһаа үчүгэй букеты хомуйдахпытына эбиһэт бары хаарыскалар. Закаха отменяйда ма Хас биирдии киһи уонна буочардааҕа буолуо дии флорист киһи. Уонна холобура атын флорист оҥорбут үлэтин биэрдэхтэринэ иһин биир көрөн баран мин эбитин буолан маннык кыныам этээҥ диye курдук биир ханыр буоллаххытча ону билэхтээтэхтэринэ. Сөп оттон туох иһин диэн баар холобура ити араҕас роза арахсыыга эҥин диye Сибэкки уосанан Итиннэ усаны туох аналаахыты энник усанан кэлээччилэр да атылаһааччылар. Мин арахсаары кэллим. Мин арахс мин проблема арахсыахпын наада диэн. Араҥас сибэкки. Инник бар. Үөрү көтөҕө киирэн. Усанан итинник төһөлбэхтэ буолааччыны. Араас буолбуттарга барытыгар биэрэллэр. Үксүн сурук сурук суруйаллар. Араҕас өҥнөөх сибэкки расставание арахсыыга диэн ассоциация суох баар эрээри оннук заказ киирээччитэ суох. Үксүн сурук суруйаллар. Эр киһи бу кэнники кэмҥэ флористикаҕа быдан элбээн эрэр диэн бэлиэтии ханаата. Уонна оттон эһиги онно туох аналаахыты уопсанан иһин биир эр дьоннор маннык флористиканы төһө атыахтарын сөбүй эһиги көрөрбүтүнэн? Ой. Түргэнник Сатыыллар була биһи командабытыгар уолаттар бааллар. Дьиэ. Да, есть. Ага. Уолаттар диэн эһи уолаттаргыт просто уолаттарды. Ата биир командабыт була биһи Пока уолаттарбыт буолаллар. Команда. Кырытык компанияҕа туһунан кэпсэтиһин. Төһө элбэххитий, хайдах үлэлиир дьаҕытый? Компаниябыт иһигэр сүбэччи киһи үлэлиир. Хас хэттис сылбытын номнуо. Хэттис сылбытын уже номнуо диибит. Соторутааҕыта саҥа сиргэ көспүппүт. Өрбаҕай Пояркова турбуппут, билигин буонна Дьокуускай киинигэр Ленина 38 турабыт. Проспект Ленина. Библиотека Пушкина таһыгар. Дьокуускай тэбэр сүрэҕэр баар эбиккит. Уонна усанан клиеннаргыт даҕаны элбэх буолуохтаахтар уонна араас сакаастар оҥорор буолуохтаахтар. Саамай улахан сакааскытын өйдүүгүт да? Биитэр өйдөнөн хаалбыт. Өйдөнөн хаалбыт. 101 кустовая роза заказтаабыттара, нежно-розовая. Биир кустовая роза диэн биир веткаҕа түөрт биэс сибэккилэр бааллар. Онтон онтон таһардаххына 101 буоллаҕына 500 роза курдук буолар. Улахан кып-кырамын араас размердаах розочкалар. Ону хомуйа сылдьан ымсыырыы бөҕө кыргыттар. О, же миэхэ бу маны биэрэллэр эбитэ буоллар диэн да. Ата киһи маннык кыайан туппат букета усуйааһыннах буолар. Тоҕо оннук ылаллар буолуо? Күүскэ этиспитэ буолуо дуу? Бидер оччо күүскэ таптыыра буолуо дуу? Оччо күүскэ таптыыра буолуо. Оччо күүскэ таптыыра буолуо. Ситуацияттан бэлтэн эмиэ тутулуктаах буолла дии. Мин эйигин таптыыбын. Ол эрэ улаханна. Нэһиилэ көтөҕөн киллэрэ. Ото кыдьык бу олус диэн кырыһыабай идэ буолар уонна флористика. Эһиги ханнык уопсайынан бэйэҕит иһин биир кыргыттар буоллаххытчы уоннаттан хас биирдии бэйэҕит хөбүлүүр хэбэккилээх буолу. Кыртык намёктай Ханнык хэбэккилэри хөбүлүүгүтүй холобура? Так, биһиги холобур маны интэриэһинэй сибиккилэри сөбүлүүбүт. Холобура? Антурину, маннык араас быһыылаах дьүһүннээх сибиккилэри, маннык лилия диэн баар, мини-лилия. Барыста лилия буотах кыччыгый, оннан пиановидный кыра-кыралаан арыллар. Оннук баар буолар. Кырдьык, эһиэхэ бу флористика идэтинэн дьарыктана сылдьар кыргыттарга ибэкки бэлэхтиир уустуктардаах оҕус буолар буолуо дии. Ынырык быһаарсар хөбүлээбэт игин көрөн хомуйбуттар иин диэбит хайыгыт иин. Биле уһуруйаргар олох үчүгэйдик оҥорооруҥ. Мин кыыһым быһаарсар. Быһаарсар иин буллахата. Ото бу хебеккилер химер хантан эркелеллери булуу же хантан кэлэллери? Биһи сибиккилербит уһун айан айаннаан Эквадортан, Голландияттан кэлэллэр. Өссө бу сотортааҕыта Москваҕа флористическай фестиваль буолан ааспыта, онно хаҥа сибээстэри тутаары поставщиктары кытта билсиспиппит. Онтон бу араас дьүһүннээх сир дойдуттан, сир дойду түгэҕиттэн кэлбит сибиккилэри аҕалаары, ассортимеммытын кэҥэтээри. Дьэти сибэккилэр кэлэллэригэр холуура ити биэһэн кыраадыс тымныыга да осана эрэй бөҕөннөн эпикэ Үлүйээһин, тостом, тостооҕум. Оо, дьэ курдук кэлэн кэлэр буллахтара дьэ. Ону холобура көрөргө, истэргэ иһин биир улахан болҕомто уурар буолуо дьэ. Көрсөргө. Уонна холобура иһин биир аныгы аппаратура иһин элбэх буолуо дьэ эһиги маҕаһыыҥҥыт иһигэр холобура айаннаах кэлэрий уонна хайдах харыстыгытый диэн. Чэ, тугунан барыахха, бэрээдэгинэн барыахха. Хайдах ыкаастыгытый, хайдах айаннаан кэлэрий, уонна хайдах көрсөҕүтүй? Биһиэхэҕэ командабытыгар специальный киһилээхпит. Бэйэтэ туспа должностаах. Кини именно бу закуптарынан занимаюсь гынар. Кэпсэтэр, ханнык күҥҥэ хайдах аҕалалларын барытын быһаарсар. Ханнык сибэкки наадыный сезонунан көрөн барытын подбирайдыр. Эһэм этэҕэ маннык эбэккэ бүттэ. Аха, кини бэйэтэ эмиэ бардын күн аайы продажаларбытын көрөр, онно бэйэтэ билэр. Ханнык бырааһынньык кэлиэхтээҕий, выходнойдар буолаллар, дохуохтуну барытын учуоттаан бэйэтэ били заказтыыр заказ оҥорор. Ол заказ ылаллар, уонна утверждайдаан, оплата кэнниттэн уже ыыталлар, самолетунан ыыталлар. Ону бу эрейдер буола сылдьыбыттара дии. Эрей бөҕөтө көрсө сылдьыбыт из-за закрытия полосы. Ага. Но иһин биир биһиги Oh my Garden. Бэйэбит үүннэрбиппит диэн. Oh my Garden туох да буолбутун иһин хибэккини иһин биир аҕала турбуппут. Аҕала турбуппут, үлэлээн тохтооботохпут, иһин биир үлэлиир этибит, сибэккини аҕалар этибит. Онна онтон портан көрсөбүт. Портан аҕалабыт, ону кыһын тымныы буолар дии бары үлэбит, ону специальный утеплитель диэн баар сибэккилэргэ. Ол оннугунан хас да слой упаковкалаан ыыталлар. Онтон ылабыт, уонна уже отпойкаҕа уурабыт, специальный эмиэ үлэһиттэр бааллар, кэлбит поставканы принимайдыыллар, ыраастыыллар, куһаан листиятыттан бартын быһаллар, ууга уураллар. Сибэкки уу иһэр, турар, онтон биһи уже букет оҥоробут, дьоҥҥо атыылыыбыт. Дьон саамай ылбат кэмэ диэн баарды баһылыс кылгастык. Состой да? Саҥа дьыл кэннэ. Саҥа дьыл кэннэ улах ылбат Да улах ылбаттар диэн буотах. Кыччыыр заказ. Заказ кырдык кыччаан биэрэр. Кырдык ханньалан биэрэллэр. Сеп. Олус үчүгэй. Махтал болуктун кыргыттар, бэйэҕит даҕаны сибэкки курдук тэтэрэҥҥит олус үчүгэйдик, бүгүн биһиэхэ кэлэн кэпсээбиттэр улахан махтал болуктун. Үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабыт. Өрүү бу курдук үөрэ көтө сылдьыҥ, дьоллоох доруобай буолуҥ. Уонна Oh my Garden хайда турдун? Оннук. Oh my Garden Ленин проспегын хаһатай? 38. 38 нөмеригэр тиийэн хайаан даҕаны ылыҥ. Сөп, күндү көрөөччүлэр, биһиги салгыы барабыт уонна рекламаҕа тохтобут. Сибиэһэй салгыҥҥа олорор үчүгэй үрдээх буоллаҕа Киэҥэ-куоҥа, сырдыга, бэйэбэр гаражтаах буолабын уонна дьоллоох дьиэ кэргэн. Оо, быһаарыннын да? Тут строй. Подберем костюм на любое ваше мероприятие, а также сэкономим вам ваши деньги и время. Октябрьская, 16 дробь 2. Мы Новое шоу в цирке! С 24 сентября по 15 октября в Государственном цирке Якутии яркое и веселое представление «Цирк зажигает!» Скорее за билетами! ГУП РЦТИ – это республиканская БТИ с 96-летней историей. Оформим документацию вашей недвижимости с максимальной скоростью и удобством, топосъемки, техпаспорта, межевые планы и многое другое. ГУП РЦТИ – эксперты по оформлению имущества. РВШОМ ИМАУ приглашает врачей на обучение по специальности остеопатия. Опыт, знания, максимальная отдача от преподавателя, индивидуальный подход. Старт обучения 16 октября. Впервые в вашем городе выставка продажи зимних и демисезонных головных уборов состоится в спортивном комплексе «Мадун» с 29 сентября по 1 октября. Обслуживаем по картам. Рассрочка без переплаты. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Сибэкки тутурда. Ирена Файрушина ыраах доҕорбор диэн ааттаах ырыатын бу түгэҥҥэ истэн аастыбыт. Махтал буолуохтун, Ирина. Махтал. Олус үчүгэй, олус үчүгэй. Үҥкүүһүттэрбэр эмиэ махтал. Ага, эйигин кытта потасовкаҕа нарыдьахпыт. Ыҥырар буолар. Сөп, дьэ. Онотон Ирена айар үлэ хайдаҕый, олох кылгастык баҕас кэпсиитис. Айар үлэ айар үлэм наһаа үчүгэй. Бу алтынньы хэттис күнүгэр саҥарыабын сүрэхтиэхтээхпин. Инна Донская тылыгар онно матыыбыгар күһүн туһунан сабыс саҥарыаны КЦ СБФУ Инна концергар. Инна концергар сүрэхтиэхтээхпин. Наһаа үчүгэй. Онон бэлэмнэнии буола турар, долгуйуу буола турар. Оло сүүрүү көтүү бөҕөтө. Сүүрүү көтүү. Дьэ. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Отон Розалина олоҕо дьаһаа хайдаҕы? Ханна барый? Тоҕой! Розалина манда туруохтаах этэ. Ди да. Роза бар, Роза меллыаҕа иһэддэр. Аха. Олох саха миннан иккиэн ыры тойук бөҕөлөрө. Аа, көрсөр да бирэме холоҕо. Оннук курдуга. Кыыс эмэ үлэ хамнас. Эйигиттэн наһаа консерв күүтэбит олох. Мигиттэн да. Сольнай концерт кири буолан наһаа үчүгэй буолуо этэ. Олох мен бастакынан Үчүгэйдик ыытыа тибитиин. Икки өттүттэн паттан суохталаах буолуоҥ этэ. Ди биир нөмір уже бар де. Бэлэм нөмір. Бэлэм нөмір. Махтал буолуохтун Иренаҕа айар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон бу түгэҥҥэ күндү көрөөччүлэр. Быһа биһиги аргыын аллан түмүктүүбүт да? Оннук. Наһаа үчүгэйдик. Эһини кытта бу чааска бу бириэмэҕэ буолла ыытааччы Аскалон Семенов. Долун Борисов, Ирена Файрушина. Аныгыскы көрсүөххэ диэри. Бүгүҥҥү күн эргиллибэт.